Amen. Ngibuza bonke abantu abasendlini. Mama, otata, obhuti nosisi nabantwana bonke egameni leNkosi yethu uYesu. Amen. Amen. Ndicela baphethe iBhayibhile bathele kuYohane isahluko sokuqala. Besatyhila kuYohane ndimamele ubungqina bakazalwane ndingqinelana nabo uba inene uThixo wethu nguThixo wethu xa ndimamele ndiyabona uba uThixo nguThixo obatyhilelayo abanye bathi besenkonkxeni yomnyama batyhilekelwe inyaniso abanye bathi bebebambekile bengakwazi abanye singenayishiya ngaphandle loo nto bathi bebenengxaki baphiliswa ize ithi ke eyona nto ibalulekileyo kuzo zonke ibe yile yoba bathi abebengamazi bamazi batsho bakwazi uba babe nokungena esukeni. Ngasokulisikelela ngicela sityhileni ke kuYohane chapter 1 sifundeni kuverse 1. Ulizwi wabanyama ekuqalekeni ubekho ulizwi waye ulizwi ekuye uThixo waye ulizwi enguThixo. Ngasokulisikelela lonke ixesha lizawuthetha ngosindiso ndiyathanda uba abantu baqale bazi bangaliphenduli usindiso bayazi into yoba eyona nto yaqale yabakhona kuqala ngaphandle kolu dojo lokuthi siyakhonza thina asizusindiswa xa siyakhonza ukona kudoja oko eyona nyani yabakhona kuqala kungekabikho nto lusindiso ngosoqolisikelela ngoba uYesu Kristu ithi iBhayibhile apha kuYohane ayikho kenye into yasisindisayo iBhayibhile ulizwi wayekhona kuqala kungekabikho nto ngosoqolisikelela ulizwi ke uYesu ngosoqolisikelela njobe wayekhona kuqala njena wayenoThixo ekuThixo ngosoqolisikelela mamela kuverse 2 yena lowo ube ekuqalekeni uThixo izinto zonke zabakho ngaye ezikhonyeni into ethe yaba zonke izinto zabakhona ulizwi emkhaya enguYesu. So uYesu ezi zonke ezinye izinto zingaba ngomavukencini singangomavukencini thina niyandiva le ndithethayo kodwa uYesu soze bengumavukencini niyandiva le ndithethayo because thina sibekho apha ekuhambeni kwethuba kodwa uYesu yena wabakho wasekuqalekile kwasoqolisikelela. So ifike ke ngoku ibayiluzisa ababantu bathi into yokusindiswa into yomavukencini ndibona into babona amavukencini ngabo kwasoqolisikelela because uYesu soze bengumavukencini une-history unemvelaphi unentsukaphi kwasoqolisikelela intsukaphi yakhe ithi wayekho kwasekuqalekile enoThixo enguThixo ngosoqolisikelela ngevele ndithethayo. So ke ngoku wonke yena enza imistake yokuthi uYesu ngumavukencini kusube yena evukencini ngosoqolisikelela. So uba ngabane bengavuki ingcini ebenayo lento kuthiwa yihistory ngevela amazi ba uYesu soze bengumavukencini ngoba yena unembali iseBhayibhileni ngosoqolisikelela ngevele ndithethayo. Ithi iBhayibhile wayekhona kwasekuqalekile zingekabikho zonke izinto ezabakhona zabakho ngenxa yoba uYesu wathini wabakhona ithi zabakho ngaye zonke izinto. Therefore siyayazi ke le nto uba iBhayibhile ithi kwiGenesis uThixo xa wayesenza izinto wayesithi makubekho kuthiwa kwakumnyama kusisithokotho andithi kwakukhona isithokotho somnyama elizweni wathini uThixo makubekhona ukukhanya
So ulizwi olilizwi likaThixo nguye okwathiwa ngaye makubekho ntoni okokanye. Ithi iBhayibhile kwakungekabikho nto. Andikatsho uba kwakungakabikho mntu, ndithi kwakungakabikho nto. Inkosi yoxolo isikelele. Umntu uze emveni kokubakho kwento. Inkosi yoxolo isikelele. So before kube khona umntu kuqale kwakhona ntoni into enjengantoni ke bethu injengomhlaba lo. Inkosi yoxolo isikelele. Because xa wabuthi sithokotoko umntu weza koyika enza isijwini. Inkosi yoxolo isikelele. Then uThixo waqonda uba anayibeke le nto kuthiwa ngumntu apha iyaba ndawuyidala yona noko apha ekuhambeni kwethu. Inkosi yoxolo isikelele. Mandiqale kuqala ndenze kube khona izinto ezizakwenza uba umntu akwazi uhlala kuzo onwabe kuzo. Wathi makubekho ukukanye ngokuba kukhona ubumnyama izawube nengxaki umntu. Inkosi yoxolo isikelele. Nevele ndithetha emveni kwangoko wanza zonke izinto wathi makube khona umhlaba. Inkosi yoxolo isikelele makube khona ingqokelela yamanzi kuze kuvele umhlaba yonke loo nto leyo nevele ndithetha inkosi yoxolo isikelele. Then wathi ngosuku lwesithandathu ke ngoku wathi masenziwe umntu ngokufana nathi. Itsho ke ngoku ithi iBhayibhile ku-6 linani lomntu. Inkosi yoxolo isikelele. Nevele ndithetha therefore ine-history le nto ngeli xesha wesiThixo makubekho wayesebenzisa uYesu. Inkosi yoxolo isikelele. Nevele ndithetha so ke ngoku uYesu wethu nguYesu onemvelaphi. Niyandiva? Zange kubekho nto. So if mhlawumbi ungaze ulibhuda usindise uthi hayi mna ndiyakhonza sindiso lona ecaleni la. Inkosi yoxolo isikelele. Uyibhudile le ithi iBhayibhile soze uye kuThixo ungayi ngoYesu. Inkosi yoxolo isikelele. Therefore ndiste ndibe mnandi xa ndithetha ngoYesu kuba ndiyazi into yoba imistakes ndazenza zaninzi kodwa yokusindiswa yona ayiyo tu imistake Inkosi yoxolo isikelele. Nevele ndithetha ukuthi uthenga ibhatyi mos ucinga bafana isize yakho kanti inkulu. Inkosi yoxolo isikelele yintoni leyo? Basa nandiva uthi uthenga imoto ucinga bafana iqinile kanti ibotyoboyo. Inkosi yoxolo isikelele yintoni leyo? Imistake. Uthenga into ucinga bafana iyakufanela kanti ayikufaneli. Yintoni leyo? Imistake. But xa ngabani ufumana uYesu hayi awufumenanga ntoni? Umhlaba ungafumenanga mistake. Inkosi yoxolo isikelele. Ithi iBhayibhile abafumana yena bafumana ubomi. Nevele ndithetha Inkosi yoxolo isikelele. So ulizwi wayekhona ekuqaleni kungekabi khona. Zonke izinto zabakho umntu ebakhona njena uYesu yena sele khona sekusetyenziswa yena. Yiyo le nto uThixo wathi wabona abantu basesithokotokweni sobumnyama abazi baqhubeka ntoni na wabasindisa. Ebasindisa ngabani? ngoYesu. Inkosi yoxolo isikelele. Nevele ndithetha mamela ke ngoku ndifundele ku-verse 10. Ube esehlabathini ke ihlabathi labakho ngaye ihlabathi alimazanga. Ube esehlabathini ne ihlabathi eli laba khona ngaye. Andithi ihlabathi alimthenanga alimazanga. Ihlabathi esekulo nangoku uYesu alikamazi. Uba belimazi ke kuthetha uba asinasizathu sokusuka kwezindawo sisuka kuzo size apha ezithenjini siye kuleya indawo siye kuleya. It's because sifuna ukukhanyisela ihlabathi ukuba kukhona owayekhona kwamandulo osijikayo siyile nto siyiyo njena siyiyo ngenxa yayo. Inkosi yoxolo isikelele. Senzela into yoba ze ungabikho mntu othi zange ndiye. Inkosi yoxolo isikelele. Niyevele ndithetha senzela uba ungathiwa xa sekusithiwa imini yomgwebo kukade ixilongwa athi ubani zange ndiye. Sincedisana nento efunwa nguThixo yokuba bonke abantu bazi uba uYesu uyasindisa. Wayekhona esehlabathini ihlabathi alamazi kodwa nangona ihlabathi njena labakho Inkosi yoxolo isikelele. Qhubeka kusuka ku-verse 11. Weza kokwakhe baze abakhe abamdinga bebonke abamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Mamelayo. Weza kokuphi kokabani? uYesu weza ebantwini bakaSathane. Actually
uSathane unaye umuntu ubona umuntu kaSathane abendlini akekho andithi uSathane zange adale umuntu wadalwa ngobani ngoYesu nguThixo wadalwa ngoYesu ngobani nguThixo inkosi yoxolo isikelele niyayivela ndithethayo then ke ngokuYesu xa wayesiza emhlabeni wayesiza kokwakhe sithi kokuboka Yesu ngicela ke kuphakamisa izandla okaYesu inkosi yoxolo isikelele ndicela ke ngokuyeka okaYesu uphakamisa izandla okaSathane ndifuna uqaphela uba okaSathane akukhona na make kuphakamisa izandla okaSathane akukho kwaseqolisikelele ne therefore yonke into ephefumulayo ehamba ngenyawo ezimbini ethethayo ijokofu nengathethiyo yakabani yona yekaThixo inkosi yoqolisikelele niyandivala ndithethayo ithini ke lento ithi sindisiwe yonke lento hayi ayikatsho uyivile ivesi elandelayo xa isithi bonke abamenza njani ikhona lento kuthiwa kwamkela uYesu ikhona into ekhoyo ayikho kusuka ubhalisa igama lakho ecaweni Khosa kwalisikelele ayikho kusuka uye enkonzweni ufika ubhalisa igama lakho kuthiwe nam ndiyajoyina nabasalwane ndiyajoyina kule nkonzo inkosi yoxolisikelele ayiyo leyo into ebhetele yeyiphi ithi iBhayibhile bonke abenza njani kayiphini kwenze ba zangathi umuntu zangayive lento ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo mamelayo ithi bonke abenza njani abamkela bani uYesu banikezwa igunya lokuthini banikezwa igunya babe ngabantwana bakaThixo mamelani ke masenzeni into ibelula kwenza bani icake ndiyathanda izinto ba ndizenze lula xa ndithetha nabantu kuba nami ndenziwa ngani inkosi yoxolisikelele niyababona abantu ababhalisa nje amagama abo ezicaweni buyatshintsha ubomi bakho emveni kokuba ubhala igama lakho andithi uyaphuma ubhala igama lakho into uhambe uyoshawutisa njengoba ushawutisa uthi ngecawe ke unayize ube khona ke ungathi usindisiwe nyani xa ungene ecaweni andithi ngoba uyayazi into yoba uphansi balindlu akububhalise igama lakho andithi so ke ngoku xa ungena eminyangweni walendlu kufuneka ube nembeko ulendlu kulo mnqubo uthi xa ubulise lo mnquba ngoba kulo mnquba apho wabhalisa ntoni igama lakho uhloniphe ntoni ke ngoku lo mnqubo inkosi yoxolisikelele niyayibona ndithethayo bathi ubomi bomntu ongakhange amamkela uYesu ukuba ubone butshintsha sendisitsho busenza laa nto uthi lo mntu wekade njena mani ngoku njeni inkosi yoxolisikelele lo mntu wekade engenambheko ngoku unembheko lo mntu wekade engayazi noba imali uhamba 18 loo nto ayenzayo inkosi yoxolisikelele noba uhambe ivuthulula inkosi yoxolisikelele but ngoku unengqoqosho uyangibona lo mntu wekade engaphumeleli kungekho direction ebona ubani ngoku une-direction niyandivale ndithethayo lo mntu wekade bathi kube khona laa nto itshintshayo ebomini bomntu niyayiqaphela iyenzeka emntwini osuke wathi yena ndiyajoya iyenzeka ayenzeki kutheni le nto ingenzekiyo it's because ithi iBhayibhile bonke abenza njani abamamkelayo ubanika intoni before ube nokutshintsha ube ngumntwana kaThixo otshintshiweyo onje ngale nto uThixo afuna babe yiyo funeka uqala unikwe igunya lokutshintsha funeka uqala unikwe ntoni igunya lokutshintsha niyandiva le nto idala ukuba ngathethwa kuwe ungevi usike wozele kuthiwa amen sekushuma nje inhloko it's because awunagunya lokumamela uyayilona niyalona le nto kuthiwa xa kuthethwa ngobulungisa nangendlela eright ekufanele wenziwe ngayo usiqonda uyaphuqula uyathukwa
yintoni ingxaki awunagunya lokutshintsha nivele nje like but bonke abamamkelayo uYesu ubanika ntoni igunya lokuba babe yile nto uThixo afuna babe yiyo kuba nofuna umntwana akabe yinjubaqa makaphamisisana ake ukona ufuna umntwana wakhe abe yinjubaqa akekho andithi kuba nofuna uba nomntwana osisigwinta akekho umuntu ufuna umntwana wakhe athi tye andithi so uYesu yena usinika igunya loba sibe yile nto uThixo afuna abantwana bakhe babe yiyo niyandiva nivele nje now abantwana bakaThixo bazawufuza uYesu ongumntwana kaThixo naye so ke ngoku uThixo ukuze asenze sifuze uYesu kufuneka sinike uYesu kwenze kuba sizofuza uThixo ngaye sifane noThixo ngabani ngoYesu Inkosi yexolisikelele so sokwamkela uYesu samkela igunya lokuba sibe ngabantwana bakaThixo yiloo nto ke evele sikhuphe zonke ezinye inkolo ezizokwamkela uBuddha zokwamkela inkonzo ethile umama zokwamkela ubani zikhutshwa zonke ezi zinto ngoba aziniki mntu gunya loba ngumntwana kaThixo uyandiva inye into enika umntu igunya loba ngumntwana kaThixo uthini kwamkela uYesu nindive ndicikozela ukwamkela uYesu ngentetho zam noba nindive ndifundwa ukwamkela kwaYesu eBhayibhileni andithi iBhayibhile yonke le nditshoyo ithi bonke abamamkelayo banikwa ntoni igunya lokuba basindiswe babe ngabantwana bakaThixo andithi so ke ngoku siyifumene ke ngoku eBhayibhileni into yoba into ekuthiwa igama layo kukwamkela uYesu ikhona ayonsuku Ngosexolisikelele ayonto yokwenza abantu baziphakamise bathi bona babhetele kunabanye kodwa yinto efunwa ngubani uThixo emntwini ngenxa sizathu asinancwadi yokubhalisa abantu kodwa sinoYesu esimnikeze ebantwini sithi mabamthini mababamkele azotshintsha ubomi babo le nto idalwa ukuthi nangona njena uyihamba le nkonzo uyiphathayo ibe zinto zinubayo uyenza le nto uyenzayo kodwa ubomi bakho zihamba bubona kuba bhetele futhi nawe uyayazi loo nto intoba andiboni into ebhetele ebomini bakho sometimes ndiya enkonzweni sometimes andiboni into iba bhetele andiyazi futhi nale nto bayingqinayo nabo bayingqinayo it's because zange ulifumane igunya lokuthini loba umntwana kaThixo nditsho sewusindisiwe if uyibhotile le ndawo yokwamkela igunya ngoYesu loba ngumntwana kaThixo kunzima into yokusindiswa kuphume kuyo Ngosexolisikelele because uze usindiswe luphume kufuneka uqala wamkele igunya lokusindiswa Ngosexolisikelele kwenze bathi uSathana xa efuna uzokuba into yakho uthi go to hell Sathana where you belong Ngosexolisikelele Yesu wena kubelonga khona mna ndinikwe ntoni igunya so ukuba ile nto athi uThixo mandibe yiyo lilungelo lam nivele nje so akekho nondiqhuthi ilungelo lam lokuba ile nto athi uThixo mandibe yiyo nivele nje since ke ndithe akho namnye umuntu owadalwa nguSathana qha bonke abantu balahlekiswa nguSathana emveni kobe kulahlekisile uSathana ukugqiba kwabakuclaim akwenze kwakhe niyandi nditsho namba sindisiwe basugqiba bawe balahlekiswe ngubani nguSathana emveni kwangoba baclaim abenza abakabani abakabakhe kodwa ukhona umdali noba nangathi akuclaim akwenze wakhe ngenxa yoba ekusebenzisile wakwenzisa into athanda ukwenzisa zona awungowakhe final ngokaThixo kake uThixo ke ngoku xa ngabana nawe uzinikezele kuSathana uyakubukela ngoba into uyifunayo uzawuthi ndiyekela ntoni uThixo bukhona uThixo ndiyekela ntoni uthini wena xa umntwana wakho umke emzini apho ekushiya ehamba esiye eKapa uyahamba uyomkhangela uzamkhangela wenza njani andithi ovela umane
uthandazela uba ingasi kabuye but ungayazi nokuya uzabuye noba sozabuye na andithi ewe noThixo kaloku xa umka kuye unjengawe wena mzali xa ushiya umntwana wakho senza into ubungathandi bazenze so umane nje neqondo ba oh kona bendizamthanda qha ndimazi ba iyawuphela phi abanye abantwana baba bahambileyo bahamba bozibhubhisa babuya bezibhokisi impossible now into yoba xa uphumile kuThixo uzibhubhisa usenobuya intoni uyibhokisi yile nto uSathane beyifuna ayiyo le nto uThixo beyifuna ngayo kweseqolisikele niyendwele njele niyole njele yile nto ubani uSathana ebetheni ebeyifuna ayiyo le nto uThixo ebetheni ebeyifuna ngayo kweseqolisikele bonke abamamkelayo uYesu ubanika igunya lokuba babe ngubani babe ngabantwana bakathi so wonke umuntu okhoyo apha endlini unalo igunya not that unalo igunya immediately esamkela uYesu angalifumana igunya lokuba abe ngumntwana kaThixo kwasoqalisile eyona nje ndiyana ndithi xa ngabana umuntu engenzi kakuhle esindiswe ndithi zangamamkele kakuhle Yesu because akho Yesu umenza umuntu asindiswe iyinyana ihafu it means zangalive wasaqala ilizwi likaThixo kwasoqalisile into endigcinileyo mna ndigcinwe into yoba ndeva ilizwi emveni kwangoko ndalamkela lili lizwi ndalithatha ndaliphila lili lizwi yiloo nto ke into endigcinileyo so ndiyakwazi uyigcina kwabanye abantu into yoba iyenzeka kwasoqalisile iyenzeka kweminyaka edlulileyo eminintsi emidala isenzeka nangoku iseza kwenzeka kweminintsi iminyaka esezayo so ndizawuqhubeka ndiyingqini into yoba ukuba ngabani ubani uthi amamkele uYesu umnika igunya lokuba athini umntwana kaThixo and uba ngabana ubani uthi amamkele uYesu enguYesu umnika igunya loba aluphile usindiso ngale ndlela afanele baliphile maseqolisike therefore kungaze kuthi kanti wayenza yona into yokuphakamisa isandla uthi uyasindiswa but igunya loba umntwana kaThixo sangu lamkele kakhulu then akwenzile maseqolisike nevelendlela so namhlanje ngizawunika i-chance kubantu abayiqonda kakuhle le nto yoba hayi kona kudala ndiyitraya leya ayiphumeleli ngosoqolisike le kudala ndizamba ngulo mntu ndizamba ngulaa mntu andide ndibe nguye actually ndizibona kakuhle ungaziqathi ndizibona kakuhle into yoba impilo endiyiphilayo ayithandwa even kwandim yazi mna ngexesha endandisona andinawuniqatha ndandiyicapukela le mpilo ndandiyiphila xa ndandingakwazi usuka kuyo unfortunately okanye ngelishwa ndandike ndawabalisela abazalwane endaweni yam usindiso lwalunqabe kakhulu ngolo xesha elo not that ndandingayazi into yoba yonke into endiyenzayo irongo ndandiyazi kakuhle kangangento yoba ndathi into yoba bona abantu abasindisiweyo ndayiva bethetha iBhayibhile awayendincede uThixo ndayazi ndingekasindiswa ndathi naba kaba bantu kade ndikhangela bona kwesoqolisikele nantsi le nto kade bendifunayo ndithethwa kwakuyo kwesoqolisikele yonke into erongo oyenzayo uyayazi uba injani irongo ungathi ungayazi right oyenzayo nendimamela ndandikwenza imizekelo yonke into erongo oyenzayo uyayazi mosibilo manje right yona ungathi thini ungathi ungayazi mamelayo xa nicinga ngoku umntu ozaziyo ombi nombi hayi umntu ombi uyazazi uba mbi omhle yena ukheve ngabanye kube khona eyoyikonfema ubuhle bakhe esifili nakuthini kanti nyani banyanisile but ombi uzazi kakuhle
Kwasekhola isikelelo ngala xesha etya iChampions ngenkani ezenza uba abonakale ngathi muhle kusube bunyanzela ubuhle kodwa bazi into yoba abukho kwasekhola isikelelo ngala xesha enxibe ngendlela ethile isuke imphoxe kwayona kusube senza ntoni enyanzela uba mhle xa uyayazi yena behind into bunjani kwasekhola isikelelo ngiyabona nje la so xa usenza into erongo sometimes yazazi into yoba utheni urongo ndiyitsho le nto kuba ndizazi kakuhle into yoba ngethuba endandisona yona yayihlela apha kum into yoba yona kwasekhola isikelelo ngethuba usenza yonke into ofanele uba ungayenzi uyazi kakuhle into yoba le nto uyenzayo ayiyo as a result le nto iyayidala into yoba uthi xa ungasindiswanga ubacaphukela abantu abasindisiweyo uyayazi uba ubacaphukelela ntoni yinto yoba benza le nto uyazi uba umele uyayenza qha uyenzi kwasekhola isikelelo and eleke beyenza ubaqonda uba abantu bayayenza mani uyafuna ngaphakathi kuba bayenza kanjani ubani uyenza kanjani into baphile kanje mani kuba mna ndibangayizama ayizameki vele uqonda uba ucaphukela kwabantu lo ngoba kaloku kwenza kwakhe kuyandigweba kwasekhola isikelelo yinto neyide uba bamcaphukela uyesu amajuda akudala it's because ukuhamba nokuthetha nokwenza kukayesu kwakubagweba babeyazi kakuhle into babeyithethe yayingayiyo ivangeli babelishumayela yayingayililo inyani babesithi bathetha yona yayingayiyo so babecaphukela uyesu ngoba bebemva uba uthetha le nyani efenani uba kuthethwa yona kwasekhola isikelelo so ke ngoku andifuni nabantu uzawuziconfuse athi hayi mna ndirayithi emazantsi entliziyweni yakho uyazazi into yoba ukho right kule ndawo ukuyo ungenayanga nje uyesu so xa uyepha emazantsi entliziyweni yakho awuye kuyibhengula phezulu yapha kuyo emazantsi uthethe nayo pha emazantsi ikuxelele kakuhle into yokuba vele noba ungathi uthi infact mna ndiyazazi akho infact xa awukho right kwasekhola isikelelo ungenayanga uyesu kwasekhola isikelelo because awunalo even negunya lokwenza right that is why ungenzi right khona le nto kuthiwa yi-introspection le nto yokujonga kuwe ngaphakathi ndifuna wenze loo nto leyo uba wenze loo nto izamxelela kakuhle into yoba andiguye umntu bemele uba ndiguye futhi noba ndingafa ndizazi noba ndingayaphi na kwasekhola isikelelo actually kusube futhi ungatsho noba uzazi uzazi kwasekhola isikelelo qha ke uthi ke xa usomnqana ukuthi ndizayaphola ukuthi ndizazi nomanzayo uthi xa uzithethele ukuthi ngoba bakhona nabasindisiweyo ufike besenza oku noku uzama ukuba uzi-alayine nabo uyayazi kakuhle uba awuzuya isuke kwasekhola isikelelo niyayivula ndithetha so ke ngoku siprezenta okanye sithetha ngoyesu onako ukukunika igunya lokuba ube nguye umntwana kaThixo zithe nto zithethwayo kuthiwa uThixo uyakwenza oku ndithanda le nto uba nyhani kusikume kwamkanana emdala kakhulu kwasekhola isikelelo wathi nam ndaye ndamfumana uyesu ebudaleni bam bendingamazi kwatsho kwakhona uxolo ekhaya kwakhona lena bamamela abantu abadala kwenze baze bangathi le nto yeyabantwana kwathi kusenjalo kwashukuma umama uDlileni wathi nam ndingunomama ungaka engangayeki kwasekhola isikelelo nam kwakungekuhlanga ndamkela uyesu ndandinjena wazichaza izinto nam ndandihamba icawe ngoba khona abantu abazibambe ngokuhamba icawe lena ibhalisa nje igama ecaweni wathi no emveni kwangoko ndazisindiswa ndamkela uyesu ndatshintshwa nguyesu ndakwazi ubehave nasendlini kwasekhola isikelelo sathi mhlambe ke abantu abadala abangangomama kanana nabantu omama abangangomama uDlileni hayi bazothi gqi onamhla bazothi gqi ozotsho bathi nathi sasindiswa samkela uyesu so neyethu age so i-age yonke imele kwasekhola isikelelo kwathi kusenda kanjalo bathi mhlawumbe abanye hayi noba ke abantu abangomama ingabantu abangotata bathi gqi odikona nobonani bathi kanti nathi sasindiswa kwasekhola isikelelo kwenza bakuphele kwanto ethi ukwamkela uyesu kwabantu abathile kwasekhola isikelelo kwathi kusenjalo hayi kwathi mhlawumbe omnye zathi hayi ke enye age group ayo yam kwazothi gqi oyoliswa bebancinci bazothi nathi uyesu samamkela futhi uyasicela kwasekhola isikelelo into etsho ukuthi uyesu ugcina amakhehlekazi
agcine amaketanga ngathi agcine nabanye abanje babaphakathi azogcina nabancinci inkosi yonke isikelele ngowabantu bonke inkosi yonke isikelele yena njalo abafundileyo nabangafundanga futhi ke yona into endiyithandayo le into yoba uYesu akakhangela imfundimane iyona le nto nathi singathi xa sithetha ngoYesu sithethe ngezinto kwesoxolo isikelele because uYesu akakhangela intoni akakhangela imfundimane kodwa ungowabantu bonke kwesoxolo isikelele niyandiva uYesu bayamkeleka abafundileyo abeke imfundo yakhe ecaleni amkele uYesu lo nathi senza kanjalo kwesoxolo isikelele bayamkeleka abangafundanga babe kungafundi kwabecaleni bamkele uYesu lo inkosi yoxolo isikelele niyevele ndithethayo bayamkeleka nabanjani bayisusele ubunjani bazogqiba bamkele ubani uYesu lo ithi ke iBhayibhile bonke abamamkelayo ubanika ntoni kanini isithembiso intoni lokuba bathini then uba zanga umamkela uYesu awunagunya lokuba ngumntwana kaThixo nantso le nto kwenza into yoba ungade nawe ube ngumntwana kaThixo ngitsho sewusiye embonsweni kwesoxolo isikelele it's because awunalo igunya lokuba ngumntwana kaThixo so ukwamkela uYesu ukunika intoni igunya lokuba ngubani lokuba ngumntwana kaThixo kwesoxolo isikelele hayi uba ulapha endlini ngivile njengoba nawuthethe enye into engaphezu kwale ngoba engaphezu kwale iyaba ayisekho beBhayibhileni elapha eBhayibhileni le ndiyithethileyo now ngizocela kuhlatyelelwe baze bathi abafunayo ukusindiswa kwamkela uYesu bafumana igunya loba balawule uThixo babantwana bakaThixo batshintshwe ubomi babo beze ngaphambili ubele zivulele izandla uzivulela abanjani kwesoxolo isikelele ngicela silalele Yesu